saweer shimaatay. Maya eedo, hurda. Hurdo kuma soo ku shaa istaag meesha istaag. Wax yar eedo, madaxa gadis. Halow, hadda ha ii eedeysanin, ha ii eedeysanin, okay? Maasha kaale islaan waayeel tahee, habeenkii maxaa ku dhafartaa? Xal taajud aan tukanaa eedo. Alla, taajudka tirata weyn oo been badan shme taajud tukid maxaa la dhihi jiray waxaa Eedo, intaan ka bilaabay jikada alaabta? Fiiriya, jikada waxaa ka bilowda adeeg baangaaska ka bilaaw. Kiilii bar maa qasaa burka mise? Yaa kuu cun raba kiilii bar markaa qasaysid? Nus kiilaa qasaysa adii wiilkaaga, cunto iguma liidin ana caaw. Bariiska kiilii bar maa karaa mise? See u karina kiilii bar? Kiila nus kiila bariis ii kari. Maxaan maya hooyaa wax u geynaya, saas darteeda amuud ku saar. Maamada jikada ma intee aad macaan kana kuma jirto. Maasha Allah, se iigu jifto waa badraanad qoysa doodee sulagu qas sagaal marsuux kac islaanta weyn dharbaaxsho fikir maxaan ku ciyaar sabax kac istaag fariiso. Waa bixina maa? Abaa quraxay, fariiso. Yaa waay quraac mari, waa soomanay. Fadhiiso ma ku dhahayo? Quraac inay dhadaa malina. Quraaca kulaha si quraac u rabta fiiyan. Bismillah. Midada kale su-aalaa ku weydiiye abalkaadlooya walaalay, waxbaa isxujinina, qof wax kuma hayo, waa ku ogahay. Waxaa shawisnimo isa tus waa meesha wiilkaaga ma jooga. Halow, midada kale su-aal ku weydiiye, ani adi ballanteena maxay ahayd? Yaa waay? Ballanteena maxay ahayd? Ani adi saxan haddaa qaada digsi inaa qaadid, iskooba haddaa qaada xaaqinka inaa iga soo daba qaadid. Intee loo wadaa? Midada kale guriga shaqaale maa joogta, anaag shaqaale waa fasax, soo ma ogid? Intee u wadaa eedo baaquligii digsiga? Yaa wax loo Jilinka maa iga joojisid? Midada kale yaa ku dhaxal sambuuska saa saliidda oga badi? Waa oray ugu dambaysa. See waa kugu dambeyn doonta badhaanida maa barat inaad jiifto abaa gurigaa ka shaqayso, ma fahante? Naagta shaqaalada waa fasaxay. Qabow. War qabow ha ku dilo, maxaa iga galaani? Wax ma kuu sheegaa? Jikadaas aday ku sugaysaa, afurkana diyaari, mideeda kaleeto gurigaasna hagaaji, cunugaaga xunkaan adeega u keenay inaad baangeyso Allah kugu dabo. Istaag. Mideeda kale aan indhaha maxay u kala wareejinaysaa? Weesho maatay? Maya eedo, hurda. Hurdo kuma soo ku shaa istaag meesha istaag. Wax yar eedo, madaxa gadis. Halow, hadda ha ii eedeysanin, ha ii eedeysanin, okay? Maasha kaale islaan waayeel tahee, habeenkii maxaa ku dhafartaa? Xal taajud aan tukanaa eedo. Alla, taajudka tirata weyn oo been badan shme taajud tukid. Fiiri, i dhagayso islaana, i dhagayso, i dhagayso. Maasha jilinkayga joojiya. Dadka gabsarkayga maxaa u saaratay? Go' ma heys, go' ma heys. Fiiriso habar yar. Salli salaad isoo qabo, aan duhur iska tukan. Salaad alla kaama aqbal. Goormee salaad tukanaysa? Haddaa bilowda miya? Gurigaan hal sana dhex taagana, weligaa adoo sujuudaysa maku arkay inaad kuftid mehe. Ashhadu an laa ilaaha. Fiiri, istaag, istaag haddaa ku dhaho. Hadalkeyga hadal haddaad doon soo dul saartid, madaxa biyo kaaga shubaa. Istaag, afurkaas kale orod, gurigaasna hagaaji, adeega cunuga xunka meesha u dhigana inaa baangeysa Allah kugu sil fadhiga waxsa. Naag shaqaalada waa fasax, adiga wiilkaaga guriga shaqaalo kee. Midada kale digniin kale ku siinaya, hadduu adoo ninkeyga jikada ku jirto oo kugu imaado, bal dheh dareenaa ii dirtay, ku dheh gabadha xaamilo waa anaa dheh ii fadhiiso. Orod, waxaa dhashaa kugu wadaaye ma dhashida, maba dhalaysid anaa. Maya, maba dhaloy hadda, waa dhaqmaada. Kac kac, jikadaas iga hagaaji. Stress ay gurideed madfax idinku dhac midin kariye waa cid ayaga dhan wada buufis socotaa. Kii xunkaa iqaba suban. Alo, maxaa kugu dhacan intaan dhan oo maqanta? Waa ogtahay maxaa la dhihi jiray waxaa Eedo, intaan ka bilaabay jikada alaabta? Fiiriya, jikada waxaa ka bilowda adeeg baangaaska ka bilaaw, sambuuskaasna maxaa la jira friijka kasoo bixi ah shalay ilaa xalay gelisay. Kiilii bar maa qasaa burka mise? Yaa kuu cun raba kiilii bar markaa qasaysid? Nus kiilaa qasaysa adii wiilkaaga, cunto iguma liidin ana caaw. Islaa caloosha weyn oo kuuskuusnaa umalaysid in banooni laysku burburo. Bariiska kiilii bar maa karaa mise? See u karina kiilii bar? Kiila nus kiila bariis ii kari. Maxaan maya hooyaa wax u geynaya, saas darteeda amuud ku saar. I dhagayso, soo ima dhigo khudbaa soo tukanaya. Maxay intaa dhan maqanta? Cunugaaga waa ogtay inuu kuu xiisaaye. Hadda imaa, dhaqso masaa sokoraysaa, soo dhaqso cunugaaga maantana aaba aaba ku hayaaye. Aye. Bila dhib waa naagtaan ay dhibta, ilaahay masiibaa kula dhameeraada. Hadda maxaan qaban karaa? Qofkana waa yeela telefonkeyga jikada korkeeda saaray. Yaa isoo waca? War ilaahay, alo, waan go-ay. Waxaan dhaaday baalge, maxaan baalge karaa? Naagta waa i dhibta aniga. Ilaahay dhulka la gooya. Eed macaan. Naagtaa waa i dhibta. Ilaahay dhulka la gooy. Dhulka horta ilaahay waa kula gooy, 2 mitraa jirtaaye. Facaan wax qabta mada joogo hooyo. Fiiri, jinni waa kafiyooda, halka soo qaad. Dhaqso dhaqso qurxee, dhaqso. Fahankaasi haka mzuri. Hee. Maxaa dhacda hooyo? Ma soomid miya? Aniga ma. Yaa cuna makaatigaana? Ma soomid? Waa soomanaya. Yaa cuna marka? Waa ogtaa xarnaa suxuurinahay, maxaa? Maasha Allah, liinaa la sii jirta. Cunaa dhaqso ilaa jirto cid kale maane intaa la adaa ma soomtid. Islaaye cimrigaaga hal laguna khayaamay kugu jirta. Allah, maanta hor Allah cunaysaa. Waa iga jabtay eedo. Kariinka kacbada dhis, maxaa kugu jira? Waa kaa jabay. Qof dumara soomiya. 70-kii aba jirtay, maxaa waay waxa kala? Weli dhaqmaada ugu dambeyso. Fiiri, dhaqma dhaqmaada qaali. Wiilkan waa u sheegaya inaa usoonin, kan kalena ma soonna, adina ma soonid. Wada soonayaala guriga iskugu wada imaadeen. Hadda shaqadaa. Alaabta dhaq, ana cuntaa iyo cunna dhimee. Hay, fiirsa iyo dhaq alaabta dhaq dhimee. Fiiri adi mideeda kale musaasada maxay tahay? Caano ma ku cabtaa? Fiiri, alaabta si fiican u dhaq. Gacana kuma qaadi karo, waa i dhibta aan islaanta. Alla ilaahu rabbi raxmaano, ani jahannam. Alaab fiiri ya, alaabtaan ha iga jijibinin. Ninkayga ma shaqeeyo qurxey, okay? Lacagta aa cuntid adi iyo wiilkaaga xunka timaha furuq furuqsan. Maanta dhawarka xanuun. Dhabarka ku jab. Fiiri, waxaan ku sheegaa su-aal ku weydiiye: gabadhaada xunta ah kirada guriga aa ku dejisaya kaa dhiiboy? Ma aqaan eed macaan wax. Horta ha ii eedeysan muxuu laaca dhimatee. Magacaaga igu wac, magaceyga. Amaan hooyo macaan, lugaa. Hooyaday ma tirahay ooysan. Lugaa igorare. Fiiriya, inta igu hurdoonaysaa, inta igu hurdoonaysaa, indhaha isoo fiiriya, inta igu hurdoonaysaa, istaag inta. Anaa igu hurdoonay miya? Ma seexata habeenki? 75 sana jirtaa, lugna qayaamay kugu jirtaa, lugna banaanka xeetaa nimankaa shukaansays. Mashkaansan, bismillah eed macaan. Haddaa keenta sheeko u dha waa iga jabtay. Sheekaaga jabe, wiilkaaga dhalmo ku jira dhadhalooye, intay ku aragto hooyo wiilkan isla dhalaayaan. Anigoo yaraa dhalay, 14 jir uu kowsada wiilkay. Hilib baa qaadamaya, ma weyna eed macaan. Hilibka waay. Ma weynid. Ariyaa qalbi. Kii ku qabe, kii ku qabe muxuu kaaga tagay? Wax eed ma ogi. Qubayaa taa uu kaa dhintay. Ninkeyga ha ila cayuumin, waxaan kuu sheegaa. Neefkayga si eed macaan. May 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 qurxey, dhibka dhan ba kanaa keenay maanta dhan. Ha ha, cimrigaa ku jirtaaye jikadaa hoosha qabo. Guriga meeshan hadduu imaadana ninkeyga, jikada markaa imaatid hoosha anaa qabtay, ma fahamtay? Dhulkaas niiga fariiso, sariirtaas ku kala wareysid, niiga daa waxbaa igu gariin qumayahe. Cunugeygana ha iga ilaysanin. Maalin walba cunugeyga afka ku haysiin adiga cunugaaga xunkee ilmaha haddaa dhali karin. Cunugeygan haddaa dad hadduu xalay bartaas uu iga xanuunaya, ana maanta intaa iga soo xanuunay. Yaa weyla, qabso hoosha. Hayeedoy. Maxaa gurida balaayo ku dishay? Waxwa. Dhimo ceeb reeb. Cirka kaaga soo dhacday waxaasna waxay kaa wiilkay waxuu kaa doqonka oo dabaalka oo aqliga leen inay naagtiisa anay jikada gala tiraado, asaga way ka arag asaa dhahay oo jikada gala ama iska baxa. Ka bax, biyaha iga dhameen, ha iga dhameen biyaha. Fiiri, adina intaa wajiga iguna dhaqanaya jabi degan, waxaa istareexa ku jirtaa cunugaa wafuga korka badan. Ninkeyga noogu diro, maxaa dhihi jiray tu rabaa guriga inaad waa ogaano hadal kasta qofka soo shuba adigu waa fidna adi jir ahaan ma jiro. Af Soomaaliya xitaa waa iga dhum. Cunugaas sababa ninkeyga igu dira oo dhaha amal ninay aadin, maxaa ninka aada laga qabo. Eedo macaanay hadda. Haye eedeysan, shalay waa kuu sheegaya magacaan leeyahay, magacayga igu wac, dad igu wici karin waxbaa igu wicin. Ana hadda maamo waxaa hooyadaa oo kale ah, maamo waxaa ah xushmad kaa mudan, wiilkaygaa ku qabo, ilmahayga waa caloosha ku sidaa, ma ahan inaa maalin walba igu qaylisid. Sababtaas adaa keentay humayo aad guriga joogto adi ehelna ma jirto. Cunugaaga dhulka korka madow hadduu afaarahayga ka bixi waayo, suma wallahi lama arkayo, ma fahantay? Maya, adigu wiilka labadan wilaayadaas la dhashay eed macaan. Muxuu aniga Haystaa, adigu maxaa ka rabtaa eed macaan? Okay, waxay baan haystaa. Okay, afaarahayga muxuu soo galaa? Muxuu kaa soo gala afaara? Muxuu ka ogyahay Nasar? Okay, sabab Nasar muxuu adiga kaa yaqaanaa? Ha imuna salaysanaya, ha imuna salaysana xumeeya adiga cunugaaga dhulka baa idin nacee. War haddaa awoodi karo inaa idin dil kawaa idinka siin lahaa, laakiinse dhiig islaanaaka ordaa intaas ama aakhiro lee qabsana. Wiilkaaga afaarahakeyga ha ka baxo, ninkeyga iguma diri karo. Hadda ninkeyga noogu diro, ninkeyga iga xanaaqay, ma. fahantay? Anaa kuu silsilaa. Yaa ii silsil ku dheh, yaa ii silsil ku dheh, soo dhawaaw, yaa ii silsil ku dheh. Hadday rabtaa waa kuu soo silsila ayaa ugu sii jirtaa rabtaa maaho. Aniga horta Horta ha ii eedeysan, ha ii eedeysan furino eedada madaayada balada dhanka eedada kaa tumaa. Wiilkayga kuma qalin. Salaamu calaykum. Maba i maqli karaba, dhagaa suufaa soo geliyo. Salaamu calaykum. Calaykum salaam. Cunugaa xunka korka madow aa u maleysa tukilish meel lasoo istaajiyey macishade haa oo maya. Haddii ku soo gaaro anaa ku soo gaaro raallina oo. Maxaad istakanaysaa? Waad soo dhawaan kulina, soo dhawaa. Cunugaa xunka tukilish ku eg haddaa qabsan weys dhagay far lama arkaayo, mirqiisa ku diimay mirqiisa. Raallo oo anaa kaa raali gelina, wax alla wuxuu kaa sameey anaa kaa raali. Mideeda kale maxay tahay meesha wada tinta ay sheeg tintaada yaa qurif ku dhameeya. Eedo maya, wallahi ma shalay 3 bilood ma shalaysan aniga. Islaam waa yaa aragta daawo marsanay hadda cimrigaa kaa dad maxaa tahay? Daawo waa maxay? Wejiga waa daawo marsan. Saa maxaa wejiga kaa yeelay? Sheeg, saa maxaa wejiga kaa yeelay? Kanaaca waa baa kol. Kanaaca ku cunta kariinka kacbada si bax jikada gal wax samee si u gariirto fiir bax jikada gal cimri idinka ayaan bamilihi bax bax cadays ma jinina kale iga tag maskaxda iga gashee. Haji. Haye. Halo. Meel ila hadlaynin ma aragtid ba? Maxaa kaa caawiya macnaha? Maxaad iga caawinay? Maxaa kaa caawiya de, maxaa u baahan tahay? Miyaa doonin inaad la hadlaysid? Hadalka uma baahan. Cadaabta doonaysa inaad geysid. Haddaan sheekha kasoo dhegeysanaya soo dhahay ninka xaaskiisa xaaska ninkeeda raalli u ahaan weysa waxaa way cadaabtay gelaysaa. Orod sheekh. Ya. Wararta ila hadal iga daa taleefankaada. Isla hadal. Gacanteyda ha soo qaadan. Hooy macaan hani. Ishaay waa keliya maxaa kaloo kale? Ma hooyo, thank you. Shaah haddaa kariso waa laga sameynaa. Alda. Maanta ma dabkaad ku jirta maanta dhan? May shaaxa hadda hooyo maalmaha ma Cadays iska caawisaa. Cadays ma aragto? Aye. Maadaama xaamilo tahay ilas caawiyo. Aa hooyo macaan iska seexo, orod baa ku imaanaysa ciidda kusoo qaada lugaha kuu riixaaya. Ay hooyo gudaha seexo. Saacadda waa ii fiican tahay. Maasha Haa haa uu fiican hooyo. Alugu saliid karaan Waa kuu imaan hooyo. Ayo hooy hayo. Anaa gudaha kugu imaanaya. Haye. Adigu maxaa khaldan? Haye ila hadal iga daa taleefankaada. Taleefankeyga maxaa ku daba dhigay? Maxaa ku Maxaa daba taleefanka maanta dad Hadda taleefankeeda waa ka wactay fiir. Iya iwa xulay muslimka. Waxna ma wacanaynin iga daa. Annaga ka hor joogna la hadal. Adiga yaa tahay? Yaa tahay adi? Ka saddexda kugu qabaa. Saddexda qaada adi ma rabiye. Nin cusub aan soo barta waa aan guursan rabaa mar dhow iska. Maqshiya ku dhay maqshi. Anaaba indhaha ii shidan igu qaylinaysa ma anaa igu qaylinay. Anaa igu qaylinaysa ma. Hadalkaa tiri ku soo celi. Ifur. Dhagada qabtaqtid. Waan qabaa dhagahaas. Ifur he. Maaha isla. Haddii naftigaada kula yaa qalbiga meesha qof kala fadhiyo. Wax ma kuu sheegaa? Ifuraan ku dhahay ifur haddaa dhagalada waxa isma gashay. Haye sidee way ku jiraan? Erkisa. Yaa xilliga haddana kusoo wacanay. Keen aan arkeen. Allah, saan dheh, keen bal. Waa kee qofkan saan kusoo wacaya xilligan? Maxaa kaa galaa wixii soo wacay jini jaan? Share aba lee sameeyey ma ogdo. Fiiri. I am single. Yaa status aa ku qortaa. Dhegeyso. Laba qof gur wadaaga, qoys wadaaga, oo awlaadii umad ka dhexeeyaan. Ilmaha laba. Waa iska soo ridi rabaa daawo waxaa lee sheegay fudud oo ilmaha dhaqso soo ridayso. Ilmahayga hadalkaas. Maxaa ilmaha ma ilmahaaga maxaa u ogaan weyse marka aa shalay aad madax iiga garaacanaysaan maxaa u samaysa maxaa waxaas iska jooji. Mar meesha imaadaan anu Waxa shalay ilmaha maxaa u fiirsan weyse? Hay maanta fiirsanaya ilmaha. No, go-aankaas waaba gaaraan waa saxiix waraaqaas ilmaha waa soo ridaa. Abuu. Kadib wixii kuu dhalaa raadso. Is dhegeysan horta. Waa kuma Ninka kuweyso. buuqa waa gooni, laakiin awlaaddeeda aniga kama kafto. Mana ka hadlo. Adna isku day wax walbo aniga ii qabtid in aniga la dowlacday, laakiin ilmaha la dowlacday. Ma garat? Wax ma kuu sheegaa? Dhegeyso horta. Aan wax doonto waad dhihi kartaa. Gurigaan iga baxaad dhihi kartaa, idhaaf waad dhihi kartaa. I dhegeyso. Awlaaddeeda, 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 awlaaddaada macnaha shalay marka anigu ku qaylinaysa ay dhehaysa maxaa u Hay samaysay? bas anaa kaa qaldan, hay waan kaa qaldanaa, iga raali noqo. Iska saar faraada anaa kusoo wacaayo. Aniga go-aan baa kaa gaaray. Go-aanka baa weliba go-aan qof gaara ma aragto. Maxaa go-aankayga? Go-aanka kaa gaaro waxay tahay ilmahaagan inaad soo rido iskana kay furtid. Nin cusub. I am single bro saaca laga bilaabo. Assalaamu calaykum, maxaa lagu daraa? Aan dhiig islaam inaan galo marro. Taleefankayga horta ii dhiib qofka soo wacaya. Dhegeyso horta. Aan arkay. Aan dhiig islaam inaan galo marro. Ii dhiib. Ilmahayga haddii la galana anigu wax badan baa geli. Ilmaha ma adaan anay ugu jiraan, ma aday kugu jiraan? Anigu wax badan baa geli haddaa ilmahayga gasho. Ilmaha ma aday kugu jiraan? Su'aal. Sama. Adi keliga maa dhali lahaa ilmaha. Ma keligaa waa foolan? Ma keligaa wax geysan lahaa? Of course keligay foolan, madaa ila Yaa foolanaysa. Waxaa ku foolanaysa yaa geysta meesha? Maasha Allah. Anaa geysanaysa. Markaa geysanaysa as ogeed maxaa isku qaqaboweys? Dhegeyso. Laba mid adiga kaa go-antaa. Anaa hal mid baa hadda kaa rabaa. An wax walbo oo xalkaaga oo qanacadaada oo ku farxad gelinaya diyaar baa waa. May may may. Laakiin inaad awlaadeyda ka hadashid meel xunta. Hal midaad samaynaysaa, halka midaad samaynaysa waa go-aanka ugu dambeeya. Day daberi haddaa kasoo leexatid kitaabka waxba iguma qaadan. Waxaa la ilmaa 8 bilood dayic xataa waxaa jira daawo oo isla marka budo kasoo dhigaysa waa soo bixina. Ani Maxaa rabaa? Aniga kow hadal qof iimaba soo qaadan kartidbo. Adi goormee baratay ina ani igu qaylisid? Horta ii sheeg midda koowaad. Horta awalan oo ugu weyn waxay tahaybo hadal qof uu kuusoo sheegay inaad ila imaanaynin iyo inaadan qaadanaynin, ma fahantay? Tan labaadna? Tan labaadna waxay tahay ma habeen walba waa ani horta casirkan waa inaa inta iga shumisaa, habeenkan waa inaa inta iga shumisaa. Taas Subaxan labada waa waa inaan soo reebaa. guursano sama inaan De imaba sameynine way axad igu sameyn weyse. Waxaa waa daalnaa taajidkaa soo tukada intaa Hadda soo way tukada dhamaanaysa. maadana qaban. Dhegeysi macan, anina kugu qirka inay jecel ninkeygaa tahay, ma fahante? Waa ku jeclahe ilmaheyga Hadday aabbo. jecesha maxaa ila hadlaysaa marka? Dee macan shalay ay karkarsatay dheriga karkarka maxaa keena kuleelkaa le heer waxaa gaarta xalay inaad soo qaadatid barkintaada inta seexatid waay xalada cunugaa oynaya ma ogido. Hadda hooyaa gudaha ku jirta hadalkanaga ina maqlay. Dadka hooyo waa artaa saaluha ugu rixriixaayo ana ura waxaas oo dhan sameynaya, laakiin iima ogide cunuga xunka tukulishku egaa kuusoo sheegaayo cunugaas waa rufyaan. Midada kale adduunkan beebnimanka joogan adaa ka qurux badan, soo ma ogid? Haddaan ka qurux Ma nin badan, adigu maxaa mid ma inay jiro. kala arkaan markaas? Waxaas da waa beende karkarka naaya maseerka marka ka keena waxaas nin adig kaa qurxan adduunka maba jirabo. Hooyada ku dhashaan ku dhahay. Ayagoo ku baraya hadda maanta in waa soo cibaadaysanaya, soo tasbiixsanaya, Hadda waa soo maseersan waa faatixaysanaya. wuxuu ku dhan ninkii soo Kowdhe, adna niyadaada qayb u sheeg, anna wax walba hadda ilaahay wax kama socdaa. Da anigay waxaas waa iska dhahay. Midada kale xalada cunugaa wuu oynaya, hadda xitaa wuu oynayaa. Ani gudahaas galaa cunto karisaa ay sugeyso. Waa iga yaabin gaarto ducada maanta inaan soo duceyna waxaa dhaha wax been ma ahayd. Maxaa? Niyada qaybsho orta hadda mase qolka galban hayade aan adigaa ku jeclaa nin kaleeto miro mana ifuraysa inta Saliida ogaada. Saliida xagga taala hooyo anaa loogu marinaya. May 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 anaa beebi taas. Anaa hadda marin. Beeb anaa waajibkaas leh, xaqa aan leeyahay iga qaadan. Haye cidiyaha ka jira waa cidiyaha. Okay babe, marka adi okay. Ma taa adiga ku Guriga maxaa daayay. kaa haya marka? Maxaa kaa haya? Anaa adi cidiyaha kugu jiraayo orda gudaha gal. Ani ajirkaas inaan ugu soo ciyo dhalaa rabaaye. Haye. Qolkeeda geeska aadin, geeska aad hadii cidiyaha ku jiraa cajuusadaa rabaa inaan dukeeyo cajuusada ku jiraa. Sug adikan ninku mar walba ila ordiro soo ugu qaylinaya. Maya maya waa inaan isjilciyaa mamarka qaar.